poj niam mab ham vib thab nyas lais nyob rau hauv no na. Lawv tsis pub txiv neej nkag los li os, ntawm no lawv pub poj niam nkag los xwb na. Lawv nyob rau hauv no lawv nyob zoo li no, no qhov nej pom no. Lawv ua noj ua haus ces lawv tawm los ua rau sab nraum no, nyob tsaug zog ub no lawv tawm los ua rau sab nraum no. Ntawm no yog npawb rau. No yog Nkauj Hmoob na, ntawm no yog Nkauj Hmoob na. Ib pliag saum no peb yuav los mus rau tom npawb xya tom no los mus noog cov Nkauj Hmoob nyob rau sab tom no seb lawv tuaj nyob rau hauv Vias hauv no lawv tuaj nyob zoo li cas. Sawv daws los nrog peb saib seb zoo li cas na. Ntawm lub hoob npawb xya na, nyob ntawm npawb xya nyob rau hauv phav poj niam na. Lawv cov lauj kaub tais diav nyob zoo li no na, nyob zoo qhov nej pom no. Nyob zoo li no, lawv cov khaub ncaws thiab lawv cov khoom siv ub no lawv muab tso zoo li no na. Ib hoob no muaj 10 leej nyob. Khaub ncaws ub no lawv nyob tau ntxim txom nyem kawg nkaus li na, tab sis tib co hluas nkauj ntxim ntxim hlub xwb. Ntawm no kuj yog Nkauj Hmoob yam. Ib pliag saum no kuv coj peb mus noog tus hluas nkauj ntawm no, cov hluas nkauj hauv no seb lawv nyob li cas thiab lawv tuaj nyob tau tsawg hli thiab tsawg xyoo ntawm no lawm. Ntawm no yog lawv cov chaw noj chaw haus thiab lauj kaub tais diav ub no tej na. Ib pliag saum no kuv coj peb mus noog seb lawv nyob li cas. Ntawm no kuj yog ob tug hluas nkauj Hmoob, kuj rau siab kawm ntawv kawg nkaus thiab tuaj nyob rau hauv Vias no kuj yog cov hluas nkauj tuaj nyob no tib co ntxim hlub saib seb lawv nyob tau txom nyem kawg tiam sis mas lawv rau siab kawm ntawv kawg vim qhov cas pes yog txoj kev kawm na. Ntawm no kuj yog ib tug ntxhais Hmoob. Ntawm no los kuj yog ib tug ntxhais Hmoob thiab yog ib tug ntxhais kawm. Nyob zoo os no. Koj lub npe hu li cas os? Xeem Hmoob Vaj los? Nyob lub zos twg tuaj na? Nyob pem 52 tuaj los? Tuaj kawm ntawv nyob rau hauv no tau tsawg hli los yog tsawg xyoo no lawm? Xyoo ob xyoo no los? Tuaj kawm dab tsi os? Kawm khu los? Zoo mas zoo kawg li os, peb cov ntxhais tuaj nyob hauv no twb yog muaj peev xwm kawg yom. Thaum ub mas lawv twb cov laus mas lawv tsis pub cov ntxhais tuaj kawm li os, tam sim no mas lawv pub cov ntxhais tuaj kawm, lawv rau rau siab tuaj kawm na. Kom luag tau ib tug nyab zoo los luag tau ib tug tub txawj tub ntse los tau ib tug nyab txawj nyab ntse thiab. Ntawm no yog nws lub txaj pw. Ib leeg yeej muaj ib lub txaj pw, ntawm no lub txaj ob xab, lawv cov txaj txaj ob xab na. Saum no kuj yog muaj txaj saum no, ib tug kuj pw nyob rau saum no, kuj muaj ib co pw nyob rau hauv no. Xeem Hmoob dab tsi os? Nco qab nug koj xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Hu ua Zoo Vaj no los? Koj muaj tsawg xyoo ne? 21 xwb, 21 twb kawm xyoo ib ces zoo kawg li mas. Xyoo ob los? Xyoo ob yom. Nco qab lawm. Zoo kawg li os, rau rau siab kawm ntawv na. Hais tias yav tom ntej no yuav ib tug qauv zoo rau peb cov ntxhais Hmoob sawv daws na. Yog kawm ntawv mas yeej nyuaj siab ua cas twb yuav yog rau siab kawm me ntsis thiaj li laib thiab. Tab sis mas li cas los twb peem twb tuaj txog xyoo ob lawm ces ua cas yuav cas yeej yuav tsum kawm tiav mas. Yog kawm ua dab tsi twb yeej nyuaj, yog tias yus muaj kev peev xwm lawm ces yus ua kom tau ces yeej tsum tau mas. Es kav tsij rau siab kawm li cas yog tias lwm hnub yog kawm tiav li cas no ces qhia rau peb cov no dua na, peb mam rov tuaj xwb toj nej cov ntxhais kawm nyob rau mab ha lais no na. Tom ntej no yog tus ntxhais tom no, tus tom no kuj yog ib tug nkauj Hmoob thiab. Nyob zoo os no. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Los, muaj tsawg xyoo los? 22, 22 xwb mas. Kawm xyoo dab tsi os? Xyoo peb los kawm dab tsi os, kawm ua dab tsi os? Kawm khu xam khoom los? Zoo kawg mas, kawm khu yav tom ntej no tau mus qhia rau tej me tub me nyuam ub no tej ces haj yam txawj ntse tuaj ntxiv mas. Zoo kawg li os. Koj lub npe hu ua Kab Lias xeem Hmoob, xeem Hmoob Hawj los? Nyob Nas Xas Las tuaj yom? Kawm xyoo peb xyoo no yom? Ces twb tshuav tsawg xyoo mam kawm tas? Tshuav ib xyoos xwb los? Tuaj nyob hauv no es yus hub xwm zoo li cas xwb? Kuj xav hais tias txom nyem kawg li yom. Tuaj nyob hauv Pham Nais no ces kuj tsw phem los kuj tsw phem thiab, kuj coob thiab, nyob tau ws as lawv hais yom. Vim yog txoj kev kawm xwb yom? Vim yog yus lub neej yav tom ntej thiab yog txoj kev kawm xwb yom? Tuaj nyob xwb os, yeej tsis xav nyob li. Ua li cas los twb yeej yog yus muaj qhov ua thum thiab yus thiaj tuaj nyob tau, yeej paub tias txhua yam yeej yog muaj txoj kev nyuaj nyuaj yom. Tus ntxhais ntawm no kuj yog ib tug ntxhais hais lus zoo thiab nyob rau hauv Mab Hais Vib Thab Nyas Lais hauv no lawv kawm ntawv kuj rau siab kawm kawg nkaus thiab. Lawv tuaj nyob no tsis yog tias tsis txom nyem, yeej txom nyem kawg nkaus thiab tiam sis yog vim txoj kev kawm. Es nej tuaj nyob rau hauv no, kev noj kev haus ntawm nej ne ho nyob zoo li cas thiab? Ntawm lawv cov hoob ntawm no lawv muab pub rau nej nyob ib xyoos li cas na? Peb tuaj nyob hauv no los, peb tuaj nyob hauv no peb tau them qhab hauv pab pem no yog ib xyoos yog 3 xees xwb yom. Tau ib leeg os. Ho kev noj kev haus ntawm nej ne ho yog yuav ham tej laus xwb pos los yog yus kuj muaj lwm yam lub tswv yim lwm yam mus khwv rau sab nraud los noj yog li cas? Tuaj nyob hauv no ces peb kawm ntawv phaj pum kaj tib xwb yom, ces peb yeej tsis tau pais ua hauj lwm tsaus ntuj li ntawd thiab yom. Tsuas yog hais tias cov laus muaj li cas ces lawv muab li ntawd rau peb xwb yom. Thiab kuj ib yam hais kuj nrog lawv, kuj muaj lawv tej niag khoom online tej no thiab yom. Loo Fev tej no ces muaj lawv cov khoom online no xwb, ho yog tias leej yuav mus ua hauj lwm tsaus ntuj npaum li no peb kuj tsis tau pais ua thiab vim tias peb muaj phaj kawm pum kaj tib yom. 8 moos txog 4 moos ces peb tsis laib pais ua. Txhais tau tias nej muaj phaj kawm pum kaj tib ces lawv ua li yam lawv ib txhia uas hais tias yog yav tsaus ntuj ces mus ua xaum xawj a ham no mas yom. Mus ua ntxhais xawj a ham ntawd ces nej tsis laib mus ua yom. Ces yus yog cov phaj kawm pum kaj tib li ntawd ces yus laib muag tshuaj online os nyob rau hauv Facebook no mas yom. Ces yus kuj khwv noj me ntsis li ntawd los thiab yus ho ham, yus ham tej laus tej no me ntsis thiab mas yom. Ces yus txoj kev kawm thiaj li yuav muaj qhov uas yuav noj yuav haus tej no los rau pab coj npaj tam sim no thiab mas yom. Kuj zoo kawg thiab mas. Yog li ntawd no nej lub hoob ntawm no, ib lub hoob no nyob tsawg leej os? Hauv peb hoob no los, peb cov txaj hauv no muaj 12 lub txaj tiam sis mas tam sim no peb nyob yog muaj 10 leej xwb yom. Muaj ib tug niam laus nws pais fwm nas lawm ces peb tshuav peb 10 leej xwb. Los zoo mas. Es yog li ntawd no nej cov neeg nyob rau hauv ntawm no ces tiag tiag ces yog 10 leej xwb yom. Es kev noj kev haus tej nyias noj nyias pom los yog sawv daws noj ua ke os? Kuj tej thaum khoom ces kuj sawv daws noj ua ke, yog tias peb kawm ntawv los phob kas na yom. Yog tias nyias mus kawm nyias ntawv ces tej npam ces nyias kuj noj nyias thiab vim tias nyias muaj nyias lub sij hawm peb kawm ntawv ne. Ces nyob hauv nej lub hoob no nkauj Hmoob muaj tsawg leej os, nkauj Nplog muaj tsawg leej os? Yeej tshuav tag nrho peb nyob no xwb ces tsib leeg Hmoob os. Tsib leeg Hmoob yom. Nyob hauv hom pham nais no hnov lawv hais tias tsis pub txiv neej tuaj saib no puas muaj thiab? Yog mas, ib yam tias peb nyob hauv pham nais no tsis pub txiv neej nkag los ib yam tias, yog tias xam lav poj niam tes poj niam ces yog poj niam nkaus nkaus xwb, txiv neej ces yog txiv neej nkaus nkaus xwb, lawv tsis pub los. Nyob tsam es lawv yuav nqa khoom hnyav pab cov poj niam ces lawv thiaj pub xwb yom. Yog tias ces tsis pab nqa khoom hnyav tej no ces lawv tsis pub nkag los. Kuj zoo kawg mas, yog tias sawv daws nyob rau hauv no es ho tsis pub txiv neej nkag los no, yog li ntawd no tej zaum yus tej hluas nraug tej ces tsis laib tuaj tham yus li los yog ko? Yus laib tawm mus tham lawv xwb ka. Tsis mus ntawd thiab yom, tej zaum tsuas hnov luag hais xwb. Qhov tseem ceeb yog pom kiag ntawd yus qhov muag thiaj li paub yom. Yog kawm, vim tias yus yog ib tug ntxhais kawm ces ua dab tsi yus yeej yuav tsum tau rau siab ntso rau yus lub hom phiaj kom tiav me ntsis, tsis yog tias yog hluas nraug ntau xwb na yom. Ua dab tsi rau siab kawm sawv daws yuav tsum tau sib txhawb nqa peb cov ntxhais Hmoob xab maim no twb yeej yog zoo lawm hov ntau los. Yog zoo li cov xab maim thaud mas tsis yog na. Txhob mus tsuj cov hneev taw thaud, yuav tsum los tsuj cov hneev taw xab maim no na. Vam thiab cia siab tias, es nej twb xeem tas los tsis tau? Thib ob los? Zoo mas. Peb cov ntxhais Hmoob tuaj nyob kawm ntawv nyob rau hauv mab ham vib thaj nyas lais Vias Cas ntawm no, tuaj nyob zoo li qhov nej pom ntawm no, twb vim yog txoj kev kawm thiab vim yog lub neej yav tom ntej xav kom txawj kom ntse li luag tej thiaj li zoo li no na.